I, Mrs. Renu Talreja, once again with you with a new topic, finite and non-finite verbs. A finite verb is one that has tense. Moreover, it has to agree with its subject in person and number. Therefore, it changes its form accordingly. फिनिट वर्ब वह होती है जिसमें टेंस काल होता है, उसको अपने कर्ता के पुरुष व वचन के अनुसार सहमत होना पड़ता है. फिनिट वर्ब्स आर वर्ब्स that change according to tense, that is time of action, the number of people doing the action, that is singular or plural, or the person, first person, second person or third person pronouns doing the action. फिनिट वर्ब काल के अनुसार चेंज होती है, जैसे मतलब जो समय होता है एक्शन का, काम का, लोग जो काम कर रहे हैं, दैट इज सिंगुलर है या प्लूरल है, एक वचन है या बहुवचन है, या प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष या उत्तम पुरुष जो कि काम कर रहे, उनके अनुसार चेंज होती है. नाउ लिसन टू दीज सेंटेंसेस. शोभा प्लेज द गिटार. मदर goes to market by car every day. Jack swept the floor of his room. Plays, goes, swept are finite verbs. Now, a finite verb is limited by tense. It can be in the present, past or future tense. Finite verb tense द्वारा सीमित होती है. वे वर्तमान, भूतकाल या भविष्य काल में हो सकती है. I talked to the old gardener. I talked to the old gardener. I am talking to the old gardener. They are talking to the old gardener. He is talking to the old gardener. She was talking to the old gardener. Now, finite verb is limited by tense. It can be in the present, past or future tense. फिनिट वर्ब टेंस द्वारा सीमित होती है. एग्जाम्पल, रामू कम्स हियर वंस अ वीक, दैट इज प्रेजेंट टेंस. रामू केम हियर ट्वाइस अ वीक लास्ट ईयर, दैट इज पास्ट टेंस. फिनिट वर्ब टेंस द्वारा सीमित है. इसमें रामू कम्स हियर वंस अ वीक प्रेजेंट टेंस है. Ramu came here twice a week last year, that is past tense. A finite verb is limited by number. It can be singular or plural. A finite verb changes its form depending on the number of the subject. Finite verb कर्ता के वचन द्वारा सीमित होती है. जैसे पूजा dances very well. Pooja, singular subject, singular verb. Pooja and her sister dance very well. Pooja subject, plural subject है Pooja and her sister, and so plural verb dance. Then a finite verb is limited by person. That is, it has to change according to the person. Finite verb कर्ता के पुरुष के अनुसार सीमित रहती है, अर्थात उसे कर्ता के पुरुष के अनुसार बदलना पड़ता है. एग्जाम्पल, आई ईट माई डिनर एट 9 o'clock. आई फर्स्ट पर्सन. ही ईट्स हिज डिनर एट 8 o'clock. ही थर्ड पर्सन. A verb that does not change its form even when the person and number of the subject changes is called a non-finite verb. जब क्रिया अपना रूप कर्ता के पुरुष और वचन बदलने पर भी नहीं बदलती तो उसे नॉन फिनिट, अपरिमित क्रिया कहते हैं. और अ नॉन फिनिट वर्ब डज नॉट हैव टेंस. इट डज नॉट चेंज इट्स फॉर्म whatever be the time of action, number of people doing the action, or singular or plural, or the person doing the action, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन. नॉन फिनिट क्रिया का कोई टेंस अर्थात काल नहीं होता. वे अपना रूप
कार्य के समय, वचन व पुरुष के अनुसार नहीं बदलती। Now look at these sentences. I like jogging. She likes jogging. They like jogging. He likes jogging. You like jogging. He will like jogging. In these sentences, verb jogging does not change according to the time of action, present, past, or future, according to the number of people doing the action, he, she, or they, that is singular or plural, according to the person, that is I, you, he, she, means first person, second person, or third person. Therefore, the verb jogging is a non-finite verb. However, the verb like changes and is a finite verb. अतः jogging non-finite verb है. Now, kinds of non-finite verbs. There are 3 kinds of non-finite verbs. Non-finite के 3 प्रकार होते हैं. The finite, the infinitive, to read, to sing, to paint, present infinitive. Next is the participle, reading, singing, painting, that is present participle. Or read, sung, painted, that is past participle. The gerund, reading, singing, painting, these are gerunds. The present participle and the gerund have the same form, the ing form, but their functions are different from each other. The participle is partly a verb and adjective, and the gerund is partly a verb and partly a noun. प्रेजेंट पार्टिसिपल और जीरंड का एक सा रूप होता है, लेकिन उनके कार्य भिन्न होते हैं. पार्टिसिपल कुछ क्रिया और कुछ विशेषण होता है, जीरंड कुछ क्रिया और कुछ संज्ञा होता है. थैंक यू.